Ирон адӕммӕ тыхджын бирӕ бӕрӕгбӕттӕ и. Мӕйхосы бӕрӕгбӕттӕ нымадтой мӕнӕ нӕуӕг нымадмӕ гӕсгӕ нӕ, фӕлӕ арвыл мӕйы хӕумӕ гӕсгӕ. Арвыл мӕймӕ гӕсгӕ сӕ нымадтой, мӕ-иу сын раст цыдысты. Ерын усы адӕм сцъус сты, нал сты. Ӕмӕ тыхджын арӕх фӕрӕдийын байдайӕм хосы бӕрӕгбӕттӕ куыд аразӕм, хӕумӕй. Къӕлиндартӕм гӕсгӕ адӕм схӕццӕ вӕййынц. Ме кӕд саразой, уый нал зонын байдайынц. Мӕ ӕз курӕг дӕн, хосы къӕлиндартӕ чи аразы, уыдон-иу базурӕт-ма сӕ иу рӕстӕгмӕ ӕркӕнӕт, уымӕн ӕмӕ хосы стыр бонтӕ нымадмӕ гӕсгӕ иу рӕстӕгмӕ нӕ сӕвынц. Ӕрмӕст нымадмӕ гӕсгӕ 28-мӕ ссӕдзӕм августы вӕййы Майрӕмы козӕммӕ, уымӕн рӕдийӕн нӕй. Ерын айразмӕ уыди ралӕвӕрд комахсӕны тыххӕй, ӕмӕ дзы уыди ахӕм ныхас фыды комбӕттӕн. Ӕмӕ мӕн бирӕ чидӕртӕ бафарста, цы у фыды комбӕттӕн, уый нӕ зыдтой, нӕ хатыдысты. Мӕ сын загътон, сымахӕй сыгъӕлут, мӕ уыдон бастой хасы ныхас фыды комбӕттӕн фыды ныййарӕг фыдимӕ. Мӕ уымӕн ныййарӕг фыдимӕ ницы иудзинад уыд. Мӕ сын загътон, зӕгъгӕ, фыды комбӕттӕн у фыдызгъӕлимӕ баст, мӕнӕ хасы бӕрӕгбон, хасы фыды комбӕттӕны рӕстӕджы ком хъуамӕ баст ӕрцӕуа фыдызгъӕлмӕ, хасы къуырийы. Мӕ фыдызгъӕлы хӕрӕн нал уыди, мӕ уый означать кодта фыды комбӕттӕн. Гъер фыды комбӕттӕны фӕстӕ та ссӕуы урсы къуыри. Урсы къуыри дӕр зонӕм, куыд аразынц, куы арӕзтой, уый дӕр хъуамӕ зонӕм. Уый дӕр къуырисӕры райдайы фыды комбӕттӕны фӕстӕмӕ. Урсы къуыри фӕстӕ къуырисӕры та райдайы тутыртӕ. Мӕ тутыртӕ сысты ӕмӕ куыд арӕзтой, уый дӕр схӕццӕ кодтой. Тутыр у бирӕгъты, тугдзых сырдты бардуаг. Бирӕгъы нӕ фыдӕлтӕ нымадтой нӕфӕтчиагыл ӕмӕ йӕ хуыдтой фӕсномыгӕй Уӕрхӕг, Тутыры ӕфсӕндзых куыдз. Йӕ номыл та дардтой ком иу къуырисӕрӕй иннӕмӕ. Хӕдзарвӕндаджы нӕлгоймӕгтӕ иууылдӕр Алы хъӕуты, алы стыр бонты аразынц сӕхимӕ гӕсгӕ, сӕхи ӕгъдӕуттӕм гӕсгӕ. Фӕлӕ махмӕ куыд арӕзтой, уый хъуыды кӕнын гыццылӕй рынмӕ разурдзынӕн. Значит, тутыртӕ сты ахӕм стыр бон. Тутыры бордог йӕхӕдӕг у сырдты бордог. Ӕмӕ-иу куывтой, зӕгъгӕ, сырдтӕ нӕ фоса сырдтӕй хызтуат, тутыры бордог нын нӕ фос бахизӕд сырдтӕй. Ирон дины уырнынады уагӕй Тутыры нымадтой карз ӕмӕ хивӕнд дзуарыл. Йӕ номыл ком зивӕгӕй сайӕн митӕй чи бадардтаид, уыдоны фосмӕ сӕрвӕтты хизгӕ уагъта йе фсӕндзых куыйты, ӕмӕ-иу сӕ уӕд ӕнӕауӕрдонӕй ӕргӕвстой, цагътой. Ӕгъдауыл бӕстон комдарджыты фос та афӕдзы дӕргъы ирвӕзт цыдысты бирӕгъты дзыхӕй. Ирон адӕм Тутыры тыххӕй арӕзтой сӕрмагонд ӕгъдӕуттӕ. Зӕгъӕм, Тутыры фыццаг къуыри райсомӕй дардтой мархо. Фӕлӕ-иу сихормӕ алы хӕдзар дӕр хъуамӕ скодтаид ӕртӕ уӕливыхы. Скодтой ма-иу нартхоры цӕкуытӕ, Тутырӕн уӕливыхтӕ, цӕкуытӕ та Уастырджийы пыхӕн. Сойаджы хӕринӕгтӕ дзы не вӕрдтой, ӕрмӕстдӕр дзы ӕрвӕрдтой лоситӕ, уый дӕр донӕй конд лоситӕ. Ӕмӕ мӕнӕ хъӕдур загътон, картоф загътон, цыдӕр кӕрдӕгтӕ иу кодтой, ахӕм тедтӕ иу ӕрӕвӕрдтой фынгыл. Ӕмӕ арахъ, ӕндӕр сойаджы хӕринаг не вӕрдтой. Гас хъӕу-иу ӕрӕмбырд бӕрӕг фӕзуатмӕ ӕмӕ-иу уым сӕмбӕлдысты хъӕуы таурӕгъгӕнджытимӕ. Хосы марху хӕдзары бинонтӕ сегас нӕ дардтой, сывӕллӕттӕ-иу ӕй нӕ дардтой, нӕдӕр хӕрзӕрӕттӕ. Фӕлӕ-иу астӕуккаг кары чи уыд, уыдонӕй дардтой. Ме дардтой сӕ куыд ӕмбӕлы, афтӕ. Нӕ хордтой сойаг, ӕрмӕстдӕр хордтой нӕ сойхӕринаг. Омӕ ма-иу цы ми кодтой, значит, хӕдон-иу куы скуывтой, Тутыр аррон дӕр, уӕдмӕ-иу Тутыр рсӕуы уалзӕгӕн йӕ тӕккӕ райдианты, алы хатт дӕр уалзӕгы райдианты. Ма-иу мах хуссарварсӕрӕн, ма-иу схъарм и, уынгтӕ-иу басур-иу сты, постимиты-иу нӕм нал, махмӕ тынг тагъд мит нӕм нӕ лӕууы. Ӕмӕ-иу ахӕм бынат уыди, ӕмӕ-иу лӕгтӕ хӕусы бынат асыгъдӕг кодтой уый размӕ, ӕмӕ-иу ссур и. Мӕ тутыры алчи йӕхи хӕдзары фӕкуывта, стӕй афтӕ худӕн афонтӕ куы сси, фӕсаходӕнтӕ, уӕд-иу рахызтысты дуармӕ лӕгтӕ дӕр, устытӕ дӕр. Мӕджы уыди ахӕм бынӕттӕ, хурмӕ бадӕн бынӕттӕ сӕ хуыдтой, устытӕ хицӕнӕй уыди, мӕ лӕгтӕн хицӕнӕй уыди. Ӕмӕ ма лӕгтӕн уыди ахӕм бынат, афтӕ нӕу уыди, мӕ-иу сур уыди, мӕ-иу хъазыдысты рӕттӕй. Рӕттӕй сӕ хуыдтой, рӕттӕй хъазтмӕ. Маладойтӕ нӕ фӕлӕ афтӕ асӕргӕ лӕгтӕ хъазыдысты рӕттӕй. Йӕ афтӕ уыди йӕ бардагы хъуыддаг. Ӕмӕ устытӕ бадтысты хицӕнӕй. Мӕ уыдон та хъазыдысты, диссагы хъазт кодтой. Кӕсыдӕр усӕн иу ус бадымӕн йӕ сӕр йӕ хъӕбысы бакӕнджени, йӕ къух иу ӕм сывӕрдта. Мӕ-иу ӕй иннӕтӕ фӕстейӕ сӕфтой, афтӕ тынг нӕ, фӕлӕ рӕуӕгау. Мӕ-иу куы рсӕфтой, уӕд-иу фӕхъӕр кодтой, тутыр гуыппӕй у, зӕгъгӕ, афтӕ-иу фӕхъӕр кодтой. Ме сӕфгӕ мӕн армытъӕпӕнӕй нӕ кодтой, фӕлӕ тымбыл къухӕй, уӕлӕ уедай, уӕздан ну. Мӕ-иу чи куы базыдта, чи ӕрсӕфта, та-иу бакодта. Хасы рӕттӕ-иу хъаст куы фесты лӕгтӕ, сраг лӕгтӕ, уӕд та-иу уыдонӕн дӕр афтӕ хосы хъаст райдыдтой, райдыдтой ӕмӕ-иу хъазыдысты ӕмӕ уыдон дӕр афтӕмӕй сӕфгӕ тынг нӕ кодтой. Мӕ-иу афтӕмӕй сӕ рӕстӕг ӕрвыстой, фӕбадтысты. Адӕм-иу семӕ рхастой хӕрдмӕ нозт, ӕмӕ-иу изӕрӕй сбадтысты фынгыл. Бадтысты, ӕрмӕст бинонтӕ кӕмӕн уыд, ахӕм нӕлгоймӕгтӕ. Фынджы хӕрд-нозт хъуамӕ уыдаид бӕркадджын ӕмӕ хӕрзад. Лӕгтӕй ӕмбырды стъофтӕ ма-иу мӕнӕ бацыдысты кӕмӕдӕр, ма-иу дзырдтой афтӕ, тутыр уазӕг ын чон ӕрвитӕн у, нӕдӕр ӕй кусарт хъӕуы, нӕдӕр ӕй хӕбизын хъӕуы, нӕдӕр зыкка. Хъӕусы нӕ хӕринӕгтӕ ӕрывӕрдтой, ма-иу никӕй, алчидӕр ӕй зыдтон, дӕр ми сӕмбӕлы, ма-иу никӕй зӕрдӕ нӕ фӕхудти, уазӕг дӕр исӕн куы бахӕссыд, уӕд. Ма-иу устытӕ дӕр офт ацыдысты, ма-иу аминӕстӕ кодтой кӕрӕдзи хӕдзӕртты, чи йӕхи хӕдзары, ӕмӕ-иу афтӕмӕй рӕстӕг ӕрвыстой. Тутыры номыл хӕрд-нозт цы фсинӕн сгуыхт, уымӕн ӕмбал нӕ уыдис. Хорз армы конд ын ис, зӕгъгӕ, иу дзырдтой хъӕубӕстӕ. Фыййауы уӕззау куыстӕн тынг аргъ кодтой ирон адӕм. Уымӕ гӕсгӕ фыййӕуттӕ Стыр Тутыры фыццаг бон къуырисӕры дардтой ӕнӕмӕнг Тутыры цытӕн мархо. Тутыры бӕрӕгбон уалдзӕджы хӕдзарадон куыстыты райдианимӕ кӕй ййӕфта, уымӕ гӕсгӕ адӕм уыцы бонтӕн табу кодтой. Хӕдзарадон куыстытӕн исты къуылымпы кӕнӕ фыдбылыз йӕ бон ӕрхӕссын кӕмӕн уыдис, уыдонӕн иууылдӕр, зӕгъӕм, сырдтӕ, цӕрӕгойтӕн. Цӕмӕй сын сӕ тыд хуымты ӕвыдӕй ныууагътаиккой. Ахӕм цӕрӕгойыл ирон адӕм нымадтой бирӕгъы. Ӕмӕ уымӕ гӕсгӕ куывтой Тутырмӕ, цӕмӕй фос бахъахъхъӕна бирӕгътӕй. Цӕмӕй сын бирӕгъ сӕ фос ма ныццагътаид, уый тыххӕй-иу фыййӕуттӕ сӕ худтӕ систой, сӕ рӕттӕ-иу райхӕлдтой, худы мидӕг-иу дур нывӕрдтой, уый фӕстӕ-иу худы кӕрӕттӕ ронӕй бабастой, стӕй-иу ӕй фӕхты нывӕрдтой ӕмӕ-иу дзырдтой: Афтӕ баст уӕд бирӕгъы дзых дӕр йӕ комы дур, афтӕмӕй. Уыдис ма ӕндӕр фӕрӕз дӕр. Зӕгъӕм, фос ӕхсӕвӕдде баззадысты. Уӕд-иу сӕрвасӕн ӕмӕ хӕсгард иумӕ бабастой. Уый фӕстӕ-иу фыййау фӕхтӕй систа йӕ бастхуд ӕмӕ-иу дзырдта: «О Хуыцауы хӕлар Тутыр! Дӕ рахиз цӕстӕй нӕм ракӕс ӕмӕ кӕрӕдзийыл абар, мах дӕ номыл цы мархо дарӕм, уый дӕхи мархоимӕ. Дӕ хорзӕх ратт. Сараз афтӕ, цӕмӕй дӕ къӕбылатӕн, бирӕгътӕн ацы худы комау бастой сӕ дзыхтӕ. Сӕ кӕмтты дуртӕ куыд уа, ӕнӕзмӕлгӕ ӕмӕ ӕдас куыд уой, мӕнӕ ацы хъӕдын фӕхтау, ахӕм арфӕ ракӕн. Бахиз нын нӕ фос бирӕгътӕй. Мӕ хӕудӕттӕ-иу фӕкуывтой, мӕ сы куывтой ерын Тутыры рӕстӕджы мӕхи састӕй сыуыдтон. Значит, бирӕ рӕтты-иу бабастой хӕсгӕрдтӕ, сӕрвасӕнтӕ, ма-иу сӕ ныббастой, ма-иу сӕ песы търубасыди хӕдзары, ма-иу сӕ уый алыварс рахӕц-бахӕц кодтой, ма-иу сӕхимидӕг куывтой. Хадон куыд бастысты, афтӕ. Сырдтӕн нӕ фосырдӕм сӕ зыхтӕ дӕр, бостуат сӕ къӕхтӕ дӕр, сӕ сӕстытӕ куырмат, цӕмӕй нӕ фосӕн фыдбылыз ма рхӕссой ӕмӕ нӕ фос аивӕрзой, нӕхъӕнӕй асиазы нӕхъӕнӕй, афтӕ-иу скуывтой. Тутыры, къуырисӕры сылгоймӕгтӕ ком дардтой сӕ сывӕллӕтты, се фсымӕрты, хоты ӕмӕ ӕввахс хӕстӕджыты номыл. Нӕлгоймӕгтӕ та сыгъдӕг Уастырджийы номыл. Уастырджийы номыл арӕзтой куывдтӕ, хъӕуы иу ног бонӕй фӕстӕмӕ лӕппу кӕмӕн райгуырд, уыцы бинонтӕ. Тутыры ма-иу куывтой сывӕллӕтты бордогмӕ дӕр. Уӕлзӕг-иу не рцыди, уӕлзӕг. Ма-иу сывӕллӕттӕ дӕр, конечно, стыр арӕзт кӕд нӕ уыдысты, уӕддӕр-иу сӕ псутӕ раивтой чидӕртӕ. Ӕмӕ-иу цы рынчынӕй тарстысты, ӕмӕ-иу фӕкуывтой бордогмӕ нӕ сывӕллӕттӕ нын бахиз рынчынтӕй, алыхӕсгӕ низтӕй ӕмӕ ӕндӕртӕй. Ма-иу хъӕуы мидӕг ахӕм уырнынад уыди, ма-иу хъӕуы мидӕг сӕмӕ сымаджысы дӕр адӕймаг ӕвзӕрсасты кодта адӕмы дӕр мӕ фосы дӕр, ахӕм уырнынад сӕм уыди. Ма-иу сӕмӕй ма фӕсыст уыдаиккой ацы сывӕллӕттӕ дӕр. Уый тыххӕй ма-иу сын сӕрхӕндахӕй сынчытӕ кодтой сӕ се фсӕггӕдтыл, хом се фсӕггӕдтыл. Ӕмӕ-иу сӕ къухтыл дӕр абастой, ӕмӕ-иу сӕ бафӕзӕстой, зӕгъгӕ, тута дӕр-иу сыл бакодтой, зӕгъгӕ, састӕ ма фӕсасту. Мӕ хосы сырхӕндӕхтӕ ӕрмӕст сывӕллӕтты нӕ, фӕлӕ ма иу бастой фосыл дӕр. Тутыры ӕртыццӕг боны марху дардтой ӕрмӕст чызджытӕ. Хистӕр куфӕг-иу куывта Тутырмӕ, зӕгъгӕ нын хъӕддаг мӕргътӕ нӕ хуымтӕм ма бауадз, знаггад сын ма бакӕнӕнт. Уыцы бон-иу иу аздзыд байрӕгтӕн ралыг кодтой сӕ къӕдзилтӕ ӕмӕ сӕ бӕрцыты хъӕбӕр хъистӕ, галтӕн та-иу ӕлвыдтой сӕ бӕрзӕйты ӕмӕ сӕ ныхты хъуынтӕ. Адӕмы уырнынадмӕ гӕсгӕ уыцы бон хъӕдырмӕгӕн цы бӕлас ракалай, уый вӕййы фидардӕр. Рӕмпӕг дӕр дам ӕй нӕ хӕры ӕмӕ йӕм фыдбылыз дӕр ӕмхиц нӕ вӕййы. Уымӕ гӕсгӕ хӕдзар аразынӕн ӕмӕ кусӕнгӕрзтӕн дӕр ӕвзӕрстой уыцы бон. Уымӕ уӕлдай ма уыдон арӕзтой дзуӕрттӕ, дины уырнынадмӕ гӕсгӕ кадджын бӕласы мыггагӕй, кӕрзӕй, хӕрисӕй, хсӕрӕй, бӕрзӕй ӕмӕ афтӕ дарддӕр. Ирон адӕмы уырнынадмӕ гӕсгӕ ахӕм алӕмӕты магион тых уыдис, уыцы бон иу цы бӕлас ракалдтой, уымӕн. Уыцы хъӕдтӕй арӕзт дзуӕртты ӕвӕрдтой хордонты, тауинӕгтӕ ӕвӕрӕн бынӕтты, ссаддоны. Ерын иу фӕкъозыдысты, уӕд-иу сты зӕхмӕ вналын нӕ фӕтчыди ницы хуызы. Нӕдӕр сывӕллӕтты охтой зӕхмӕ вналын. Ӕрмӕст-иу куыстой лӕгтӕй офтӕ фӕлладысты, фӕллад нӕ, фӕлӕ фӕлмӕсыдысты-иу бадынӕй. Ма-иу куыстой рӕуӕгау куыст чидӕр, мӕнӕ-иу сӕхицӕн тӕбынгтӕ сӕ хонынц, адӕттӕй арӕзтой, мӕнӕ гогорай хонынц, махмӕ гогорай часытӕ, ноджы ма-иу мӕнӕ кусӕнгарзы бел, къӕпитетты хъӕдтӕй арӕзтой. Цӕмӕй ма исты загъта, байрай сараз, загъта, ой, мӕнӕ ӕгъды бадынӕй дам, стӕгыхсыны хуыздӕр у мӕхи ӕфхӕрд афтӕ-иу бакодтой. Тутыры фыццаг ӕртӕ боны сывӕллӕтты хӕдӕтты рахиз уӕхскыл хуыдтой дзуӕрттӕ сырхӕндӕхтӕй. Уыдон бастой галты къӕдзилтыл дӕр. Уыцы бонты галты бӕрзӕйтӕ сӕрстой сойӕ. Ӕппӕт ацы архайдтытӕн уыдис магион ритуалон нысан. Сырхӕндӕхтӕ-иу сын бабастой хъуццытӕн дӕр ӕмӕ галтӕн дӕр. Ӕмӕ бӕхӕн та йӕ бастой йӕ бесыккыл. Ӕмӕ-иу сывӕллӕттӕн дӕр сӕ къухтыл абастой, ӕмӕ-иу сыл тутӕ кодтой, ӕмӕ дам ернауӕн фӕсасгӕ тас нал у. Хӕудон уыдысты Тутыры бордогы хъуыддӕгтӕ. Мӕ Тутыры бордогӕй сӕхи афтӕ хызтой, ма дам нӕ фӕхъызо, ма куы дам нӕ фӕхъызо, уӕд нын алӕбон дӕр уыди маст, нӕ фос сырдтӕ хӕрджысты, нӕ сывӕллӕттӕ гӕнӕн и рынчын куной мӕ хауи тыххӕй. Чидӕриддӕр ӕгъдау ӕмбӕлди Тутыры ӕгъдаумӕ, уый ӕххӕст кодтой зӕрӕдтӕ иууылдӕр. Осӕргорӕн. Ӕмӕ иуджы райгонд уыдысты, ӕвӕццӕгӕн, сӕ хъуыддагӕй, афтӕ мӕ уымӕн афтӕ рацыд. Тутыры фыццаг бонтӕм ма-иу ӕрхастой хъӕубӕсты кӕнӕ бинонты царды иууыл ахсджиагдӕр фарстатӕ скъуыддзаг кӕныны хъуыддаг дӕр. Ирон адӕмы уырныдта, зӕгъгӕ, ацы бонты цы хъуыддагыл ӕрдзурой, уый ӕнӕмӕнг сӕххӕст уыдзӕн ӕмӕ уыдзӕн иууыл амондджындӕр. Тутыры фыццаг ӕртӕ боны уыйас кадджын уыдысты, ӕмӕ-иу уыцы бонтӕ туджджыны дӕр не фхӕрдтой. Уыцы ӕртӕ боны искӕимӕ хъаугъа кӕнын нӕ фӕччыди. Тутыры бонты-иу кодтой алыгъуызон хъӕзтытӕ дӕр, фӕлвӕрдтой сӕ тыхтӕ, сӕ арӕхст. Ерыс кодтой лӕгдзинад ӕвдисынӕй. Уӕдӕ ирон адӕмы мифологийӕ Тутыр нымад у фыййӕуттӕ ӕмӕ бирӕгъты бардуагыл. Ӕмӕ йын уымӕ гӕсгӕ табу кодтой ирон адӕм дӕр.